Kwezi wananya Rai ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nisirenga mrongoo unu ha nukto ndzima basi. Nukto ikao yelekeana na umnakala au yuhangamidziwa ya umwana arongolwa Munira Darmin Abdu. Darmin Abdu ikao unu mwana adzwala na bahe wa Shibamba wala Mtsanga, mahe wa Shimromaji. Watukufu kwezi, ntrongo ya handra mana tsongesa ntsaho nrenge mrongoo, ntsaha nanyese mbana idaula yatru ya Komori isibanalize zinyafati za wao ikao waulawa, wajuruhulwa harumwa makafa ya ufujari na ajali, mana wantru watrende mbana Komori pvanu pvukao pvwahifa mtru, lo tsi suala mba lazima wantru wadjema mana ntrini mtru ulafa otu, pourquoi mtru ulafa, pourquoi ulaulawa, au et cetera, et cetera. Nirudi lera de weyoyo ndzise mbe inafu ya wasuhuka na majuji Komori, na maprocureur, na brigade de recherche, na brigade de proximité, kade ika wamba wala Mtsanga, kade lo Domoni, kade lo pvtsoko pvontsi lio harumwa imiji yatru Komori yo ndzima, kade Ndzuwani, kade masiwa yontsi pia, inafu yayo ntrini, makati ikao wahiriwa wambilwa mba Almurdunia, lereni rimwe informe no pvani, pvwa mwana alatsiha harumwa muji kadha, kasonehwana, mana sababu kadha kadha, karisiwona ya majeshi ya déployewa, mori namna ya déployewao, na ika pvwa ntrongo zangina zalekeana na siasa zitsao, lazima zibalidziwa. Watukufu kwezi, ntrongo zikao de zifanyishiha Komori, non seulement ndo zibanalize zi ya makafa, be warudi wasimépriser zifamille za wao ikao de wafiliwa na uwana au wajuhurulwa na uwana wao, hata sababu ya imiji ikao de walawa, au na zara sociale zao ya maesha ya wantru ikao de wapara na makafa. Narikubaliana rambiana mbane mwalimu fiki kari imatso, au mwanadamu atsoka wontsa atso djambiyo mba ilazimu adailiye haki, ilazimu abuwe ya matso angalie namna ikao pvwahifa mtru au pvuulawa mtru harumwa muji au harumwa famille ilo mba ile famille ya makabaila au walo wangwana, na ikao muji mlipwavu, au yo famille nkuu, au wo wantru ikao wojilwana, na inamna ikao isirikali yo mépriser wawo ikao wodo mwana be gaurovu na mkanda bindra, makati ikao aulawa, atolwa dahila ni Komori, ulimenguni, pvulawa inamna isirikali ikao de idjicomporteo. Makati rakana daula Komori, nisirenga wakati wa Ahmed Abdallah. Nisima izi nilo mwana mtsaha. Pvwa mtru adza mwana ndamlatsa mroni wani. Wallahi ladhimu, nyangu suku nadzwala ta uparamira bale wotsa paro na lijeshi la déployewa isuku yo, na ya enquête ya lancewa harumwa muji wa Wani isuku yo, na maduktera yaka mroni Wani isuku yo, uduktera namona nilo mwa mtsaha nimona mba tsimono hombo, le docteur Petit, na wangina imaiti yo irengwa pvubulwa enquête ta wajua mba zile zika zila havi ziisi havi, mdenda kamira mjini pvani, pourquoi au wantru wa kamira pvani muwajua wa havi, ta pvujilwana introngo ikao de kajiri. Leo Komori, nisirenga de ikaini mana, ikaini si djiprésenter harumwa imiji yontsi pia, rizono, Ngazidja, Mwali, partout, pvo djodjiri makafa alini sirikali abauha, mana kazahusu famille wala miji, ili yo mbana, isimwa intéresser ne popularité, mba watsono hana harumwa vidéo, watsodungwa na wantru, au et cetera, et cetera. Parce que zozo washitiyalishidzao. Tsi de zitaabu za Mkomori, be de wauhuka na wakena visibilité harumwa marengo yaliyo, waonohana mba tsalo wa pvale mana lile tengwe la wantru ikao mkini huka watsoangaliwa waonohana. Watukufu kwezi, zo zadjirishiwa harumwa libavu la Bambao, nyangu i mode opératoire, ta zi conditions za ihufa ya umwana unarongolwa Munira, za usikitisha, umatularishi wa idaula, nyangu zi brigade, ta izi compagnie zikao harumwa mabavu yayo, kaza washughulisha, zisisikitisha, mana zini zidjiria mtru wa Shibamba wala Mtsanga na Mromaji, yo miji ikao kawasi hasibu mengoni mwa imiji waivao zidjiri mana zijarada zikao wahentsi wasalia harumwa i stratigraphie sociale yao, amba wao yo miji mititi, wo tsi de Wani, wo tsi de Mtsamdu, woho tsi de Domoni, wala woho tsi de Sima, wala woho tsi de Havi, de Moroni, de Mitsamihuli, de Fumbuni, au de Fomboni na Djoaezi, na vangina, na vangina, wafanana vavo. Watukufu kwezi mwana una latsira, i mfumo raru uku, vers 5 heures et 6 heures. Ifamille makatika o mwana asangadza harumwa baraza la Pengeleni. Harumwa quartier ikao irongolwa Sanvila, yo de quartier ilo baina ya frontière, na rongoa frontière, baina ya imiji mili ikao de Mromaji na umuji wa Bambo la Mtsanga. Mwana mtsa asangadza vavo mwendze na ananyahe wasalia na wadjama zahe walo bavuni mana na oncle wahe wajau alola bavuni. Uri de namna pia raishi Komori mamdru jo hangadza bavuni mwa dago lao. Vwabweni alawa aja mwira umwana unu selon ya zi propos za uwana tsa wakwangadza na waye, wanyesa amba ne, katwadzisiwa basi munira de havi. Wanyesa amba ne, Vwabweni da aja mwira vavo alawa na waye karamjua tsena zadunga vavo rifikiri ba aja hunu na ikaja. Tsamisisha. Vavo ntrongo morde uyo. Makatika ovo brigade ikao yaarifua amba Almurduni avulatsiha mwana mjini vani. Na il semblerait, selon les premières enquêtes, ya kola zinike me brigade uyo yo. De roho djiwa na tsawaka. Irenge ira ayiyo yambilwa amba Vwa Mdjuma Hamada amwira. Vubulwa, vulansewa banda la majeshi harumwa libavu lilo vavo ukuo na malago. Wantru wasoma Mdjuma madeni au deni. Ne serait-ce que beshe karisi mdjo wa mntru amba deni. Bei pression ya hizidisho mjini ya tsotsa djali ya tauwa uyo mamrengera saka mdjuruhu. Ajama mansimbilisha shidzani ntrao ne ndzangu. Beyo ketso fanyishia. Alors que Bambo la Mtsanga, wowo de vwanu vuliyo i compagnie ya terror ikao de ya jindrani, vwahemo tsa fangula makafa Ndzuwani, ikao yo déployewa. Bele radio mbe lazimu ilawe. Au commandant wayo wa yaliyo vole commandant Adamu, ikao wo mntru ikao alola Mromaji, yako lazimike aja me mana asidje impliqué davantage en tant que rabuzi raia alola harumwa umuji wo. Ivo ike dhwamana wa jeshi la intsi ya Komori la idaula, wadje impliqué, non. Ntrongo iwa intéressé o Bambo la Mtsanga, tsi de Munira, wala tsi de famille ya Munira na Mromaji. Ntrongo iwa intéressé o Bambo la Mtsanga, le belu mazefu wa armée ya Komori na wasalia. De Davidi, mana Davidi ana mali, Davidi atsushinda wapve mpesa, Davidi atsuwapva ntrini, glacière sha zadzuwa, fi na vedette zifanyao malozi, na kadha na kadha, wasalia waundriwa talidago lao, et cetera, et cetera. Be famille ya Munira kaiso intéressé. Iroho ya Munira, yo kaiso tia shughuli. Yo halati yo handa. Wallahi l'adhim. Djeli lijeshi la Komori likali ridéployewa harumwa umuji wa Bambao ukuwe ndrongo yadjiri. Ikompagnie isizinga na magari na wawa wawa. Mntru amrenga o mwana atsa ramdjuruhu, atsodjambia mamkini uka wantru wanu wajo nisike mjini vani. Mana katsomrenga o mwana wala nao Bambo la Mtsanga basenda nao, harumwa umuji wa ngina najua mafusinyani wa majeshi. Wala katsomrenga ala wala mbashuka na waende uvandru wa Bazimini, awasenda uvandru wa jeje. Mana vwa majeshi. Batu djambe mba vwa nalo nao, ima asimlisha Pengeleni shidzani. Parce que asiri pression, mana omwana katsomjua ra uku. Be rivukisha omwana rimpara. Trongo zo kazafanyisha. Kavwala wa majeshi, wamba inafasi li juhuli na likatili, au ya makatili mana vwa mtrumama na wadunga. Wanda wamdjuruhu mwana inamna inika wanda wamdjuruhu. Zo tsi ndjema. Za vili, upréfet wa Domoni wa libavu wastwa. Inafuu ya holo na yomba wa upréfet ntrini. Taike mba harumwa libavu la vustolwa roho ye namna iyo. Wantru wanu wa mzungu ho mwana, mfumo raru, mfumo nne, mfumo tsanu, yahowa. Idjimwa, mfumo ntsi da parohana, baanda za 5 heures ta uwasuli 6 heures. Amba atulwa moni mwaguni, adjuruhulwa harumwa minakala midziro. Taike mba ziharifu, uvuke mba gendarmerie makati idjao. Commandant gendarmerie wahidja, waje warongowe, amba lazimu ndo wazungulwa des sacs mortuaires zile, yendre Bambo la Mtsanga sizungulwa kavusi lopitali, mengoni mwa zi makafa yarema wendzuwani, waendre Domoni, kavu isaki, ta isaki ya utiye maiti, neka ivo, yendre yarengwa Mtsamdu, yidje, waje watiye omwana, andra adzihwa 22 heures, wendele 23 heures, uvandre woho. Trongo ya handa nidzisa udeni. Makati ikao, djeli vukafanyilwa enquête. Vujilwa na ba mode opératoire yafanyilwa ya Komori harumwa hadisi yo. Usifana na mode opératoire wa Marc Dutroux na akofanya Farantsa vana Monica Olivier. Ama mtrumama da akokia mbele andra raswiro mwana. Amwambia mana kapvatsi mwana Mkomori atsoirona mmaha, wafana na mmaha, wafana na mwananya mtru mama. Adja ambia mapvwa djuruhu. Mana harumwa isociologie yatru mtru ambilwa amba fahamu mtru baba. Asenda hu baba pvanu. Fahamu mtru kumdji. Be kapvatsi wallahi ladhim mwana Mkomori atsoambilwa na mtru mama amba ko mwanangu be ntsano wambe trongo. Atsoenda. Ha adabu. Au ha imani ya huona amba ule mtru mama, ula afana na mmahe. Yo alama ya kwanyesa matrongo maore nde iyo déjà. Yako lazimu ike mba ingia harumwa ifahamu ya zimahakama za Komori. Procureur na wangina wadja amba, attention. Il y a peut-être un couple maléfique. Au un duo, au un trio, peu importe. Mais dans tous les cas, pvwa acte ya ufudjari yafanyishiha, en complicité pvarumwa mtru mama, na makafa yadjiri après, wantru wa analyser zitrongo zo, pvufanyilwa déclaration globale. Kakula mtru mwana kao adjuwe mba alimurdunia, wana wa Komori wambilwa mba alimurdunia pvwa bweni anda ira mwamtsa. Wasensibiliswa amba mndru asina para mtru mama ahwira wandru wa maini. Mana leo, impara Munira. Qu'est-ce qui dit ma meso ketso mpara Jamila, Fatima, Rohamatu, na angina, na angina, na angina. Mana mtru mama nda arumio opération, mode opératoire ini. Be iyo kaisiti ya shughuli. Wantru ikao, nde walio na zimahakama za Komori. Ntrongo ya pvili ntsaho nidzise. Ntrongo ya pvili ntsaho nidzise ndeyi. Mtsoswamihi, zifamiyi za wantru mtsotushe, zifamiyi zao pvani nirenge exemple. Wandru wadjo djambia ma nsivize ne zifamiyi zao. Tsisivize famiyi be ntsirenga illustration. Ntsirenga famiyi moja ya Wani, nirenge na famiyi moja ya Mtsamdu. Na nyeseka ile muone, zijarada za injustice zifanyilwa wa Komori, en fonction na pvahanu walawa, en fonction na isheo sha shisocial shao, en fonction na idjirima yao harumwa umuji, pvwahipara ntrongo inamna isirikali ikao. Ripara nkafa Ndzuwani la mwananyatru, matru, ndjema zatru, mwananya wa wandzani watru. Ndeni, unu nde Siti Hafswa, Mtsamdu. Ridjuwa amba ne suku anaki, angamidziwa, na ili shitrendwa sha shukatili shikao nde sharengwa, shafanyishiha. Riono procureur afanya déclaration mbili, mana pvufu mtru, aulawa. Ce qui est normal. Pvubulwa enquête accélérée. Waswaswali ya rongowa amba iboycottewa, ifanyilwa haraka haraka. Mana rakotuhumu amba pvwa ndzia zangina, pvwana piste zangina zikao, zika zandrisa za wantru wakovulishiwa, kazadungwa, be zifanyilwa namna ikao ya zafanyilwa. Fa ima, trongo ntsi ya shughuli pvanu kama procureur, afanya déclaration, aledza maraya, arongoa zo wafikiriwo, na pvanu waswili nazo zikao zafanyishiha. Pourquoi pvwahiulawa mwana, bambo la Mtsanga na Mromaji, le procureur n'intervient pas, ono ya huka pvula wa raia Mkomori? Pourquoi le cas de Mounira n'intéresse pas la justice comorienne? Mais ikaya mmatru, mwananyatru, shemedji watru, mwandzani watru, ya Hafswa, idjiri na iyo nde logique ya kulazimu idjiri halo. Pourquoi on n'accorde pas la même importance harumwa mwana unu, ne zifamiyi za mwana unu, Munira unu, anakilia, aulawa? Pourquoi on fait pas ça? Iyo suala likao lo dziro. Suala la pvili ridjo ridzisao. Ntsaha ridzise ma autorité. Déjà, il y a une faille, il y a une chaîne opérationnelle, ya lazimu ifanye non seulement la recherche avant ya wantru hudjuwa umwiso wa mwana unu mba ajo ulawa, aulawa. Be ridjambie mana, quelle a été l'attitude ya zi structures étatiques zatru, harumwa i procédure ya soit de la gendarmerie, ya izo recherche, na imahakama yatru, harumwa utsaha wantru wadjuwe zitabu izo zitrongo zindzilo pvanu. Pourquoi on laisse comme ça, ribanaliser hulatsi ha mtru, pvwa mwana kasi wono hana, hunu, ta mtru adulte ile pvana, atsodjuwa atuhumulwa amba pvale, aendze haya haupvendza he, nevo kamba isignalement ifanyilwa, sirikali wadja mamba normalement atsodjuwa kamba waendze hetu, be ra ma vigilant. Komori mwana wa 5 ans asidjuwe kamba na kasono hana uku mdzima. Zifamiyi zizunguhwa ukuta ukushi. Kapvatsi gendarmerie ya déployewa. Kapvatsi ma militaire wa déployewa pvanu. Kapvatsi justice ya heya. Kapvatsi ma procureur wa heya. Be ma procureur mtru wakiya nde pvwaifanyilwa interpellation ya gari laziwa, pare dju pvahanu, Domoni, ndo tsokiyao umera, rashitaki, nde wahikiya mba pvwatsho nkadha, pvahanu kadha, ndo tsokiyao ma procureur na wao, wahime waende mana zo zelekeana na siasa. Kamtafadhali, je pose la question. Mohamed Amani, procureur wa Ndzuwani. Nourdhati, vice-procureur. Ntsorongoa udo wa unojuwa. Procureur général Muzdalfa Zuberi. shefu we cour d'appel Nurdini Afretani. Na wa mababa ko wa shimahakama mlio vavo ka wanyu majuji, ka wanyu ma, surtout les parquets. Pourquoi? Pourquoi vous abandonnez Wakomori, wahifa shimbuzi na mpuhu mori mpuhu ya dagwa ni gari? Ike mamtru asula wa vahanu, bedjo kaya mtru ya nshughuli. Mwandzanyu Mtsamdu, msula Mtsamdu hazini mwenzanyu wani, mwa harumwa zibarzange, mwa harumwa matari, mwa harumwa zikadha, be ifamiya Munira, ne babola Mtsanga, ne Mromaji, isihiriki harumwa hamu na judi na alami, wala kaza mtru ya nshughuli. Pourquoi vous faites ça? Au nom ya idaula ya Komori ikao, wanyu ma représentants wa justice ya Komori. Au nom ya hukamba wanyu wadzadze mwadza wana. Mettez-vous à la place de ces parents. Muwadzise mbana quelles seraient nos attitudes wasi wasalia, Jennifer, naudhu billahi min sharri dhalika, ntrongo morde ya kordjiria, ruone mba rabandonné wana zimahakama zatru, na zasalia pia zirabandonné, rijeledze wa matso lewele, mtru adji, kartafadhali, thumma ratafadhali, be zintsi haki. Pourquoi on fait ça? Za pvili, sidjo regea mwa ika ya sirikali ho. Pourquoi le gouverneur d'Anjouan, pvusula wa mwana Ndzuwani, adziwa uku, suku atso paruha nao, ike mba wao kusufanya déplacement, waenda wandra wone famille ya djuruhulwa na ntrongo yevao. Za pvili, kabla tsa ngia harumwa aspect politique, ntsirongoa mwa aspect umoja. Ntsandzise mbana, basi pvani Komori mtru ahifa. Pourquoi kavasi médecine légale, mtru andrangaliwa, djulwa namba one, ivo aulawa, aulawa djedje, aulawa hasembeya, aulawa ha ntrongo kadha, aetufewa, aware ndo kadha, pourquoi aviolewa kabla aulawa, tout ça, ça a un sens. Pvo lazimu pvuke lecture caractérisée ya shimahakama, harumwa zinyafati na zihufa zo zifanyishao, pour qu'il y ait un recul au analyse ya documentation ya zi actes za ucriminaliser ndo harumwa intsi yatru. Pourquoi ile mamtru ahifa solution ya shikomori, ya justice ya shikomori, na tulwa gunini wandru wanadzie, wanu wafunikie, wandru wendza wadala kama ufundru iko mukama. Sotsi yaki. Bon, je viens voir ma aspect politique. Pourquoi Docteur Zaidou, gouverneur ikao unomewa na yezi Azali harumwa mafudjari ya shisiasa, de wo ndo Ndzuwani. Pourquoi leo pvufa o mtru Bambo la Mtsanga, kusiima waendra, wana waona ifamiyi iyo, wawajilia tangani, wawana wambia mane, na kudjo mudza na habari baisha ya shisiasa mfayi. Vous avez failli à vos responsabilités harumwa gestion ya procédure. Be mwendre ngamdru mwambe bari mudzu na bari rava moja nanyu, rikodzo na djomana wanyu wana wa Ndzuwani mwafa, unu mwana Mndzuwani ndafa nanyu famiyi za Shindzuwani mwaparani likafaleni. Pourquoi le préfet wa Stade Domoni, ikao matrongo deni sidjiri kusudja maba ton première responsabilité, wao ndo représentant we État harumwa libavu lilo vavo, wadjambe mana ilazimu autorité wambilwa ntrongo inu wadje pvanu wadjo fanya ntrongo kadha, socialement waone famille ini, wafanye kadha, au imijini wasante ba wa daula harumwa intsi ini pvanu. Pourquoi ça se fait pas comme ça? Pourquoi leo, u président wa idaula ya Komori Azali Assoumani, aka Ndzuwani mfumo pvili, imfumo raru, wantru wadzi mfumo ntsi, umwana unu, likafani lidjiri, mwana unu azungula mfumo, pratiquement. Afu mfumo ntsi, aparona mfumo ntsi adziwa ukule. Imfumo pvili uraisi wa idaula ya Komori yarenga teka harumwa uangamivu na upeu Andzuwani. Pvuhidjiri nyafati ya mtru aulawa, harumwa attitude extrêmement grave. Raisi wa idaula kasendra ndra aona wantru oneka ono masendra pvahanu pvafa mtru. Wa mtsi mono. Akondo udza habari. Avelehe na dua, harumwa maiti wani, ya fundi watru, shehi watru, bangu, batru. Fundi Sabena, yo haki, mana wo c'était un grand fundi, wo mtru mtukufu. Fa ima, au-delà ya utukufu wa mtru unu, be pvwa iliyo mana, yo acte ya responsabilité ya shidaula, na ika raisi kasendra pour des raisons X ou Y, be nafuke représentant wa daula, andra one famille yo, mana wa wadjurulwa, harumwa ntrongo ikao, le rôle de l'État, c'est de sauvegarder, de wayehu, huribadili ya risipwarani makafarsu ulawa. Yo nde rôle ya andra makati, à chaque fois fo mtru harumwa ntsi mara kashira muhafadhi, iyo daula nde yafayi. Donc, imfumo pvili, uku, imaharidi ile, ujonile, fundi Sabena na kiliha, raisi wa idaula na gouverneur wadja tangani. Iyo zo zawo, zo responsabilité zawo, en fonction ya zi relations sociales zawo, na zi relations za ubinadamu na utukufu wa mtru wo, mwifanya. Y a pas de souci par rapport à ça. Vous avez fait ça. Comment se fait-il que upvande wa Bambao kavwasi ntrongo tsoko yentsi yafanyishiha? Za pvili, wanyu murudi i mfumo raru uraisi wayo wa Azali Assoumani, harumwa dictature unu arenga teka Komori, aka harumwa muji wa Bambao la Mtsanga. A visité activité agricole zifanyishiha oho na za alambiki na ntrongo za kadha, Bambao la Mtsanga na GG. Aendre tangia na harumwa umuji, upvwahanu likafa liladjirishiwa, wala kavwasi préfet, wala kavwasi gouverneur, wala kavwasi chef wa brigade, wala kavwasi commandant, wadjambia amba ne nyangu wantru wanu wende tawangia pvanu narifanye geste, rende raone famille yafiliwa hule, mana ile famille ya Shimromaji, na Bambao la Mtsanga, risidjali amba ne iyo boro akavu. Car tafadhali, thumma tafadhali, de l'État, nous sommes tous égaux devant l'État. Mwadjambia amba ne yo afdhali famille mwende mndre mwaione, mwende mwaione, mwiudzi habari, au muyambe. Comment se fait-il mana, par quel critère etsongesa amba nyo enda ha mtru, nanyi kamwenda ha mtru wangina? Au et cetera, et cetera. Surtout harumwa djara hama orezina lili. Zintsi haki, thumma zintsi haki. Nisimwambia Docteur Zaid. Gouverneur a imposé wa Ndzuwani ne daula ya Azali harumwa nguvu na maufujari. Amba ne, quelle que soit condition ulo vavo, be odo dhwamana ulo Ndzuwani leo. Ifamiyi ya Munira na zi ahali zao zilioho, zina besoin mwende mwawatsahe swamaha harumwa zitwabiya zanyu mwazifanya harumwa zitrongo zinu zilio pvani. Muwa ignorer, muwa mépriser, mana wala wa Mromaji na Bambao la Mtsanga. Mana wao, kawala wa harumwa zifamiyi za shuwali be zatru, na emiji ya shuwali be zatru radjentsilia, socialement, risidja mamba risi ignorer ridjambe maesha ya Munira, yayo tsi maesha, be ya wangina na wangina na wangina nde maesha, tafadhali be zinkazi rendo. Yo nde ndrongo ntsaho nirongoe pvanu na ushemeleza pvanu murdunia. Les responsabilités za daula, à chaque fois mwe mubuwa matso yenyu na mwangalie Mkomori mmone mba ule raia. Musibuwe matso yenyu mwamwangalie mba ule Abdallah de fulani bin fulani, na ule mwana wa Mkandrabindra na Bega Orovu, na ule mwana wa Habibu bin fulani, na fulani, na fulani, na mautukufu, na kadha, na kadha, mwahitukuza wao mwavendza, mwahidhalilisha na humépriser wao mwavendza, alors que nous sommes tous des Comoriens, wala msitsoparo banaliser zihufa, mwafanya mba kila mndru musifanya zo mhono wa masula. Wa alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.